Do červeného rohu nastupuje borec z Boxclub Hovič pod vedením trénerov Filipa Budoviča a Mareka Michaleka, 27 rokov, 76 kg, 12 amatérských zápasov, 10 víťazných a 5 profi zápasov, 2 víťazné, takisto amatérsky majster Českej republiky organizácie sezóny 2015-2016 do 76,2 do 76,2 kg. Dámy a páni, červený roh, Ondrej Macek! You need people like me so you can point your fucking fingers and say that's the bad guy. So suck a knife to the bad guy. Come on, come on. Last time you wanna see a bad guy that disappeared. Nebo to bude vážný, sekundě máš být, peknu se zblázní, nabije to bude mať, na dnešku bude prázdný, chce nikdo z vás být, kdo se jen tváří, říkám to po 150. Zlej jsem byl, zlej jsem, a neskouším plejtven, že nejsem self-makeman a nejsem ten fake-man, vím, kdo mi krehne, nebo bude zle, vím, kdo mi krehne, že někdo unese. Bylo bez nich, ale s nima aspoň vím, že chci usnat jako jak a mi vstával jako kým. Ty čo má svědal, když nastoupím, se nasledala. Nesledujou to hranici, měli jasně rana. Překročili teď pro zpět, pošli po zpátku. Nezazývej mi to, jenom bráním svůj lásku. Nikdo pro tu věc nerozí, jak to tam. Červený roh, Ondrej Macek. Do modrého rohu. Skúsme to ešte raz, dámy a páni, červený roh, Ondrej Macek! Do modrého rohu proti nemu nastupí mladý, no myslím si, že veľmi výbušný, super, z klubu Octagon Fighting Academy s váhou 76 kg, 23 rokov, 8 zápasov, 4 výhry. Pod trénermi Martinom Silim a Vilom Silim do modrého rohu nastupuje Tomáš Sen! I'm a bigger problem when I clip the screws. Murder on my mind, it's time to pray to God. My revolver's not religious, the revolution's born. You wanna know my name, you know I tell us stuff. You wanna know I came, suicide squad. Pistol on my waist, I'm like Mitchell and Sick. Headshot, headshot, oh my God, am I crazy? Drugs every corner, this is Captain City. Kill a cop, can you kidnap me, if they're not to keep me. Ain't no mercy, got that purple Lamborghini lurking. Rosé, don't you know that pussy worth it? Flooded Rolex and the Grammy Awards. They still selling up, that's those Miami boys. Killers every lawyer, ain't no place for run. Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy. Takže dámy a páni, teraz vás budeme potrebovať, pretože máme tu prvý tajboxerský zápas dnešného večera. 76 kg, 3×2 minuty. Ondrej!
Thank you.
Dámy a páni, obrovský potlesk pre obidvoch borcov, aj z modrého, aj z černého rohu, Ondrej Macek, modrom Tomáš Sek. Myslím si, že do určitej miery, ale aj vôbec celkovo predviedli krásny tajský box. Dámy a páni, myslím si, že všetci už výsledky poznáme, ale poďme sa to teda oficiálne vyhlásiť. Víťazom s technickým KO RSC sa stala borec z Červeného rohu Ondrej!